Dai ni, ndai Karai Kasang a mungga hpe e, anhte rau sha jawm myit yu na matu gaw, ndai Hkristu a kabu gara ai shiga hte e, wudang a atsam ngu ai, ndai gaw langai sha rai nga ai ngu hpe shawng nnan tsun mayu hku rai nga ai. Rai jang e, ndai kaw e, Yesu gaw shi yawng a shawng na shi a mungga ji hkaw ai shaloi, dai gaw hpa baw rai ta nga jang she, Karai Kasang a mungdan ni ra ai, nanhte myit malai lu mu, dai kabu gara shiga hpe mung kamsham mu, ngu nna yawng a shawng shi hkaw ai, Yesu a mungga rai nga. Ndai hpe yu ai shaloi e, Karai Kasang a mungdan ni magang ra ai, anhte makau kaw sha re ai. Dai hpe anhte sit shang na matu, Yesu gaw dai hku na shi ndau shabra ai. Ndai kaw e anhte yu mat wa ai shaloi e, dai ni ndai anhte nga taw nga ai mungkan, ndai kaw e, ndai mungkan ga kaw na manghkang ni mahkra hpe yan lu ai gaw, Karai Kasang a mungdan sha re ai ngu dai hpe, anhte hpe chye na shangun ai. Rai yang she, dai ni anhte gaw, ndai manghkang ni nga sa nga jang e, manghkang ni hpe, o, htunghking hku rai u ga, mung masa hku rai u ga, dai hku na manghkang ni hpe yan na matu dai hku na tsun ai, lu mu ye nga, lu mu ye hku yan mu ga, hpaga lam, hpaga lam hku yan u ga, ndai hku na anhte tsun chye nga. Rai timung, Yesu tsun ai gaw dai hku n re, manghkang ni mahkra hpe yan ya lu gaw hpa baw rai, Karai Kasang a mungdan re, ngu nna, shi gaw anhte hpe e, ndai hku na tsun da nga. Hpa majaw ndai hku rai ta nga, dai ni na anhte nga taw nga ndai mungkan gaw, lup wa magang nga ai, sanghpaw hte bung ai, ningsin mungdan rai nga, lup wa magang nga ai. Shaloi ndai lup wa magang nga ai, ndai kaw na Yesu tsun ai gaw, shi a mungdan, n hten n run ai sanghpaw hte anhte sit shang sa wa ra. Hpa majaw ndai mungkan ndai gaw lup magang wa nga ai. Anhte shara magup yu wa sa nga jang, nga ai tu ai hkrup ai shara magup kaw gaw hpa baw hte bung nga i nga jang e, ndai mungkan gaw manghkang hkrai hkrai rai nga, manghkang hkrai hkrai rai nga. Ndai manghkang ndai majaw, anhte na asak hkrung ai lam gaw sin mak ai ningsin hta anhte nga taw nga. Dai majaw, Chyum laika gaw Yesu mung tsun ai, ninghtoi de sa wa mu, nanhte gaw mungkan ga a ninghtoi ni rai nga myit dai, ngu nna tsun ai re majaw gaw, anhte mung kaja dik ai, ndai gaw sit shang na matu, anhte dai ni ndai gaw anhte dawdan ra lam ni mung nga nngai, ngu hpe tsun mayu ai. Rai yang e, Yesu gaw, ndai Yesu a mungdan de anhte shang lu na matu gaw hpa baw ra a ta nga yang, nambat langai gaw myit malai lu u da. Lahkawng gaw, dai kabu gara shiga hpe kamsham u, ngu na tsun ai shaloi, ndai lahkawng gaw Yesu a, ndai manu mana ahkyak ai, ga kanu rai nga, principle of Jesus, Yesu Hkristu a shi anhte hpe gara hku nna tsun dan mayu nga ai kun, ndai rai nga, kamsham ai, myit malai lu na matu, ngu hpe anhte hpe tsun dan da ai re. Rai yang e, ndai gaw anhte Yesu Hkristu a matu, ndai ga kanu lahkawng gaw Yesu Hkristu a matu, anhte yawng a matu gaw hpa baw da, ningpawt ninghpang rai nga, ningpawt ninghpang, npawt hkridun. Ndai npawt hkridun ngu ndai hpe anhte chye na, dum nta langai mi hpe gap yang, anhte npawt nhpang ngu nga ra, npawt hkridun ngu nga ra. Ya anhte ndai Japan ga kaw yu ai shaloi gaw, ndai npawt nhpang foundation ndai gaw, nta langai mi gap sa nga jang e, two-third gaw foundation gaw rai nga. Dai ntsa kaw na superstructure dai hpe yu jang, dai gaw hpa baw rai, htam mi sha rai nga. Hpa majaw ta, ndai mungdan kaw e galoi rai timung, ndai natural disaster ndai gaw galoi mung nga taw nga. Ndai hpe awng dang lu na gaw npawt ngang ra hku rai nga. Dai majaw dai ni anhte langai hte langai mung, anhte shawng lam makam sham lam hte Karai Kasang a mungdan lam hta sa lu na matu gaw, ningpawt ninghpang ra nga ai ngu hpe mu lu ai. Ndai ningpawt ninghpang ndai hpe yu ai shaloi e, ndai ningpawt ninghpang ngu gaw nta langai mi a tsaw de, dam de, sung de, mahkra hpe shi gaw gun da ai. Shaloi she ndai ngang kang ai lam hpe e mu lu ai, ngu hpe mu lu ai. Anhte ndai Hebre laika daw kaba 6 daw kaji 1 hte 2 hpe anhte yu ai shaloi e, ndai ningpawt ninghpang hta n-gaw nan nga ai sha hkum tsup ai de anhte sa wa ga, nga na Chyum laika gaw tsun dan da. Dai majaw ndai gaw hpa baw tsun da i, myit malai ai, kamsham ai, baptisma hkam ai, lata mara ai, si ai ni kaw na bai hkrung rawt ai, htani htana dawdan ai, ndai ni yawng a npawt gaw hpa baw rai ta, dai a foundation gaw hpa baw rai nga jang gaw, ndai Hkristu a kabu gara shiga rai nga ai npawt nhpang dai. Dai majaw, ndai Hkristu a kabu gara shiga ndai kaw e hpa baw tsun ai i nga jang she, myit malai lu mu, dai kabu gara shiga hpe kamsham mu, dai hku nna anhte hpe tsun da ai hku re. Dai majaw, ndai gaw anhte yu ai shaloi e, ndai Hkristu a kabu gara shiga ngu ndai hpa baw ta, maga mi hku na jang gaw, Hkristu a kabu gara shiga gaw wudang a shiga rai nga, bai maga mi hku na tsun ga nga jang, wudang a atsam rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Rai jang, ndai gaw dai Hkristu a kabu gara shiga ngu ndai hpa baw rai kun ngu hpe bai jawm yu mat wa ga ngu shaloi gaw, ndai 1 Korinhtu daw kaba 15, 1 kaw na 4 wa anhte hti mat wa shaloi, ga kanu gaw hpa baw rai ta nga jang e, Yesu Hkristu gaw ndai mungkan ga hte du sa wa nna, anhte yubak a mara matu shi si hkam ai. Lup makoi kau nna, masum ya nhtoi hta e, Chyum laika ni hta tsun da hte maren bai hkrung rawt wa ai, ngu ai. Ndai gaw, anhte Chyum laika hta tsun dan da hte maren ndai gaw grai ahkyak ai npawt nhpang kabu gara shiga rai nga ai, ngu hpe anhte chye lu na re. Dai shaloi e ndai wudang a atsam ndai, kabu gara shiga ndai, gade ram atsam rawng ai i, ngu hpe anhte ga shadawn langai mi hku na tsun mayu hku rai nga. Ga shadawn tsun ga nga yang e, ndai lai wa sai Roma ni a prat kaw gaw, sara mi na sara mi hta hkawm sa nga jang, gun rai gun ai shaloi e, gumra hte gun ai. Gumra langai mi a atsam gade mi nga ai, horsepower gade mi rawng ai. Nga jang e, gumra langai mi htaw ai lahkawng masum moi na, ndai shanhte hkawm sa hkawm wa shaloi gaw, shanhte gumra hte karawt ai leng hte hkawm ai shaloi gaw, gumra langai, gumra lahkawng, gumra mali, gumra kru, gumra 10, dai hku na nga mat wa. Gun rai, dai ni anhte hpe yu mat wa sa nga jang gaw, gun rai ni hpe gun ai madang ndai hpe dai ni gaw horsepower hte dai hku na dingdaw na galaw hku nga. Shinggyim masha ni a bawnu anhte gade, bawnu kachyi sha law ai, ndai hpe, ya anhte mawdaw jawn ai n ga, mawdaw langai mi gaw, engine gaw ndai ram sha rai nga. Dai engine dai gaw, ndai horsepower gade ram rawng taw nga jang gaw, horsepower gaw 100, 200, ndai hku na rai mat wa. Dai shinggyim masha langai mi a bawnu hta e pyi gaw, kaji la ai bawnu ni hta, dai zawn re engine n te sha law kaw e, grai, ndai gumra n-gun gade ram rawng ai jang, dai moi gaw gumra langai mi gaw grai law hkra shi hkawm sa nga jang gaw, 95 ram du hkawm na. Ting ya ndai gaw, mawdaw engine horsepower 100 ra nga rawng ai nga jang gaw, shani tup n sim n sa gawt lu na, gun rai law law hpe e gun lu ai, sara mi hte sara mi hte shi sa ya lu ai, lawan ai hku na sa ya lu ai ngu hpe anhte mu lu nga. Dai majaw ndai ga shadawn ndai hpe anhte yu nna, Karai Kasang gaw shi a n-gun atsam mahkra hpe e, wudang ntsa, wudang kaw e, wudang a shiga kaw langai sha gumhpawn na makai langai mi hkak hkak, ndai wudang a atsam ndai gade ram kaba ai ngu hpe, dai ni anhte jawm sawn yu ga, sumru yu ga, hkam la ga, ngu nna mung saw mayu ai. Ndai hpe anhte hti lai mat wa ai, Hebre laika daw kaba 10:5 kaw na 17 laban e, wudang a atsam ni gade ram rai nga ai, ngu ai, ndai gaw anhte ka da ngut chyalu rai nga ai. Dai hpe anhte hti nna, ndai hpe bai sumru yu ga, ngu nna mung saw mayu hku re. Ndai Madu Yesu gaw, ndai mungkan ga de yu sa ai shaloi e, shi yawng a shawng e, ndai wudang a atsam hta na yawng a shawng na atsam gaw, nambat langai hpa baw e, dinghpring ai atsam rai nga, dinghpring ai. Ndai dinghpring ai atsam de gara hku na pru wa i, Adam kaw nna Yesu a prat kaw du hkra, Yesu grai n si hkam shi ai shaloi hku na jang gaw, shinggyim masha hte Karai Kasang a matut mahkai lam gaw n nga ai daram rai nga. Hpa majaw, Karai Kasang gaw shi lata la ai masha, shi a dat kasa myihtoi ni hpe she shi lata nna ga shaga. Rai timung, anhte kaga kam ai hte ading tawk nna shaga na lam ngu n nga ai ngu hpe mu lu ai. Rai timung, Madu Yesu gaw ndai mungkan ga de yu hkrat wa nna, shi yu hkrat wa ai shaloi e, ndai Hebre daw kaba 10:5 kaw na 9 lapan hta anhte tsun ai, dai hte maren Roma laika daw kaba 8:3 hte 3 kaw na 4 kaw e tsun ai shaloi e, Ndai gaw, Yesu Hkristu gaw ndai mungkan ga de shi yu hkrat wa lam hpe anhte mu lu ai, ngu hpe, ndai wudang ntsa e Karai Kasang a myit ra ai lam ndai hpe shi shadik ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai si ai ari ndai hpe shi hkam la ai. Dai majaw, Karai Kasang a myit dik ai lam hpe shi jahpring shatsup ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai hpe Mahte laika daw kaba 3, daw kaji 13 kaw na anhte 17 lapran e anhte yu shaloi, Yesu a hkalup hkam la lam hpe anhte mu na re ai. Ndai kaw tsun ai shaloi gaw, Yesu gaw hpa baw tsun, Yawhan hpe hpa baw tsun ai i, jep ai tara mahkra hpe shadik shatup na matu ngai hpe ahkang jaw rit, ngu nna tsun ai shaloi e, Yawhan gaw Yesu hpe hkalup hkam ya ai. Hpa ta mara na hkalup hkam ya, hpa majaw ndai hku byin ai, ga shaka ningsa prat kaw ai, Israela masha ni a mara raw ai akyu hpyi ai, ndai nga ai, laning mi hta lang mi, mara raw ai sai, Israela masha ni yawng a mara hpe dai wan nat hkungga jaw na, sagu a, bainam a ntsa lata mara nna, mahkra yubak mara hpe, mahkra hpe mara nna, dai sagu hpe, dai bainam hpe shi gaw wan nat hkungga nat nawng ai ngu hpe mu lu ai. Bai langai mi ndai dat kau ai bainam hpe, Arun hte shi a aru arat ni yawng hkra gaw, ndai Israela masha ni a mara hpe dai bainam a ntsa e mara nna, shawa masha ni yawng hkra dai hpe mu sa nga jang, "O, nye mara lawt sai," ngu na dai hku mu lu ai. Dai hte maren, Yesu gaw ndai Yawdan hka kaw e hkalup hkam la ai shaloi e, Yawhan gaw hpa baw tsun na i, ndai wa hpe yu u ga, mungkan ting a yubak mara hpe gun mat wa ya na, Karai Kasang a sagu kasha hpe yu u, ndai hku na tsun ai. Ndai hpe anhte mu ai. Dai shaloi gaw, Yesu gaw hkalup hkam la ai shaloi e, lai wa sai 2000 ning kaw e, anhte yawng a yubak mara hpe shi gaw gun la kau ya sai. Dai majaw, dai ni nang ngai kaw e yubak mara naw nga na kun? N nga sai. Karai n shangai shi kaw nna, dai ni du hkra, dai ni kaw na, o, anhte si kaw du hkra, yubak mara ndai ni mahkra hpe e shi gaw gun kau ya sai, shi la kau ya sai. Ndai hpe anhte kam la, hkap la kamsham ra, nel grai ahkyak ai lam lami langai mi rai nga. Dai hpang e, Yesu Hkristu gaw hkalup kaw na, lup ai kaw na hka brawn n re hte rau hpa baw rai, lamu hpaw nna, chyoi pra ai wenyi shi ntsa yu hkrat wa ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hte ading tawk matut mahkai lu ai, ndai gaw hpa baw rai, Yesu Hkristu a wudang ntsa e galaw ai a marang e, ndai a atsam a marang e, anhte gaw hpa baw rai ta nga jang e, dinghpring ai ni tai wa nna, Karai Kasang gaw anhte a matu chyinghka hpaw ya sai, lamu chyinghka hpaw ya sai, ngu hpe anhte mu lu na re. Dai hte maren anhte ndai lahkawng una hku gaw hkye hkrang la ai atsam anhte re. Ndai hkye hkrang la ai atsam ngu ndai hta e, Hebre laika daw kaba 10 kaji 10 kaw na 12 kaw e, lai wa sai ten hta gaw shagu hkungga kaw wan nat hkungga jaw tawn da, rai timung, ndai shagu hkungga ndai hpe e, hkinjawng ni shanhte law law lang, law law lang, wan nat hkungga nat nawng ai rai timung, mara dat ya lu ai lam n re ai, hku tsun ai. Ya ma, Karai Kasang, Madu Yesu gaw shi a, Karai Kasang gaw shi a matu hkumhkrang hpe lajang ya ai. Ndai hkumhkrang hpe shi lang mi sha shi ap nawng kau ai. Dai gaw lang mi ap nawng ai hte mahkra gaw anhte a matu rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai kaw e, hkye hkrang la ai lam, Yesu Hkristu gaw anhte hpe yubak mara kaw na shi mahkra gun la kau ya sai. Dai gun la kau ya sai re ai majaw gaw, dai ni nang ngai hta e, anhte gaw, hpa baw ni rai ta nga jang he, yubak mara n nga sai ni rai nga, yubak mara hta ma sai. Dai hpang e, anhte gaw yubak mara n nga sai re ai majaw, anhte gaw Karai Kasang a man e dinghpring ai ni rai nga saga ai, ngu hpe anhte chye na tawn da ra. Dai ni, anhte nang ngai, na kaw dung taw nga ai ni, anhte yawng hkra, anhte dinghpring ai ni rai nga ga ai kun? Ndai ga san hpe nang kaning ngu htai na, ndai ga san kaba rai nga. Ndai mungkan ga kaw e dinghpring ai masha marai masum nga. Nambat langai gaw Adam. Adam gaw shi grai n hkrat sum shi yang, shi gaw dinghpring ai wa rai, Karai Kasang hte rau galoi timung Karai Kasang hte shaga taw nga ai. Nambat lahkawng ngu na gaw, Yesu Hkristu rai, ndai mungkan ga de shi du hkrat wa ai, shi gaw dinghpring ai wa rai. Nambat masum ngu na kadai rai? Nambat masum ngu na nang ngai anhte rai nga. Dai ni nang ngai dinghpring ai nga jang gaw, Yesu Hkristu jan anhte gaw hpa baw rai, 100% dinghpring ai ni re ai. Dai majaw anhte gaw galoi rai timung, Karai Kasang hte anhte gaw matut mahkai lu ai, tsun shaga lu ai. Adam gaw grai n hkrat sum yang e, Karai Kasang hte galoi rai timung, jinglu htinglai nna shaga taw nga ai ngu hpe anhte mu lu na re. Dai zawn, dai ni anhte mung, Yesu Hkristu a ndai wudang a marang e anhte gaw dinghpring ai ni anhte rai nga saga ai ngu hpe anhte chye na hkap la kamsham ra ai. Dai gaw anhte a matu, Madu Yesu tsun ai, Karai Kasang a mungdan ni ra ai, dai kabu gara shiga hpe mung kamsham mu. Ndai hpe dai ni anhte kamsham na matu grai ahkyak nga ai. Masum ngu na hta gaw awng dang ai atsam, awng dang ai atsam re. Ndai awng dang ai atsam ngu ndai gaw, anhte gaw lai wa sai ten kaw gaw, anhte gaw yubak a kata kaw e, yubak mara hta lup taw nga ai ni rai nga. Chyum laika kaw tsun ai, shinggyim masha yawng hkra gaw yubak galaw ai, masha hkum shagu, Roma laika daw kaba 3 kaji 23 kaw na hku na tsun ai na. Dai majaw, yawng hkra gaw anhte yubak lu ai ni hkrai rai nga. Dai majaw, ndai Roma laika daw kaba 6 kaji 23 hta gaw, yubak a shabrai gaw si ai. Dai hku nga jang, anhte yawng hkra gaw hpa baw rai na rai, si ai ni sha rai nga, wenyi hta si ai ni. Dai ni Yesu Hkristu hpe n hkap la, n kamsham ai ni gaw hpa baw rai na, chyasi ni sha rai nga, ningsin hta nga taw nga ai ni, yubak a mayam naw tai taw nga. Rai timung, Yesu gaw ndai mungkan kaw du hkrat wa nna, wudang ntsa shi si hkam nna, bai hkrung rawt wa ai shaloi, anhte gaw awng dang ai ni rai wa sai. Awng dang ai ni. Dai ni anhte awng dang ai ni gara hku, lai wa sai ten hta anhte gaw yubak a kata kaw nga nna, ningsin a kata kaw nga ni, dai ni gaw anhte gara kaw rai na rai, anhte gaw awng dang ai hte atsam marai hta, ningshawng sawng de sa wa lu ai ni anhte rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw Yesu gaw ndai kaw tsun ai, shinggyim masha a asak gaw ndai asai hta e nga ai da. Jaw laika daw kaba 17 hta rawng nga. Shinggyim masha a asak gaw asai hta rawng ai da. Dai majaw asai jahkaw ai lam n nga yang, yubak raw dat ai lam n nga ai, nga na Yesu gaw Chyum laika kaw, mungga kaw dai hku tsun da ai. Dai majaw dai ni anhte gaw lawt sai ni, awng dang sai ni, anhte rai nga ai, ngu hpe anhte dum ga. Yesu Hkristu anhte a matu galaw ya ai, wudang a atsam ndai gare ram kaba nga ai, ngu hpe mu lu ai. Mali ngu na hta gaw, hpan shalat ai lam, hpan shalat ai atsam re ai. Wudang a atsam gaw anhte hpe hpan shalat, ningnan ni hpe anhte hpe byin shangun ai. Ndai 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 17, 18 gaw anhte hti ai shaloi gaw, hpa baw, marai langai ngai Hkristu hta rai nga yang, shi gaw ningnan hpan da wa rai nga ai, ngu hpe tsun dan da. Dai hte maren, anhte lai wa sai ten gaw, anhte gaw Yesu Hkristu hpe anhte n chye shi ai shaloi, n kamsham ai shaloi gaw, anhte gaw kaning rai na rai, chyasi ni rai nga ai hte maren, anhte a asak hkrung lam gaw, mungkan a asak hkrung lam sha rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu na re. Dai majaw ya gaw, anhte gaw ningnan hpan da sai ni re ai majaw gaw, ngai nang yawng hkra gaw ningnan ni rai nga ai hte maren, anhte gaw ningnan, ningnan, ningnan ni hpe anhte galoi mung hpan shalat lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe ahkaw ahkang jaw ai, dai gaw wudang a atsam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Bai, manga ngu na hta gaw, ga shaka ningnan gaw gap ai atsam rai nga ai, ga shaka ningnan. Ndai gaw, ndai Madu Yesu gaw, anhte galoi rai timung, Yesu Hkristu a shana shat sha, lusha hpe anhte hkap la ai shaloi e, Yesu gaw, "Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu," dai hku tsun da ai. Shi a muk gaw shi la nna ahkyep alep nna, ndai gaw nanhte a matu hkaw za kau ya ai, nye a hkum re ai. Rai nna, ndai gawm, ndai tsabyi, anhte hpe lu na matu shi tsun ai shaloi gaw, ga shaka asai hta gaw kada ai ga shaka ningnan re ai, ngu hpe shi tsun ai. Hpa majaw ndai hpe anhte asai hta gaw da ai ga shaka rai ta, ngu ai shaloi e, anhte shinggyim masha a asak gaw asai hta rai. Dai majaw, ndai asai ru hkaw kau ai lam n nga yang e, mara raw dat ya lam n nga ai, ngu hpe Chyum laika gaw asan sha tsun tawn da. Dai majaw Yesu gaw anhte a matu shi nni nkri hkrum ai shaloi e, anhte a matu shi gaw zingri hkrum ai. Zingri hkrum nna, Yesu Hkristu hpe wudang ntsa jen ai shaloi e, shi a hkumhkrang hkrit hkraw langai hte langai gaw mahkra, langai hte langai matut mat wa, ndai kaw na hkrit hkraw lami laman ni yawng hkra gaw, hpa baw ngu na dismember, mahkra daw mat wa ai, hka mat wa ai, daw ai ne hka mat wa ai, n gindun mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai shaloi e, wudang ntsa kaw shi jen hkam nga ai shaloi, shi a Roma ni shi hpe zingri kau ai gaw gade ram mada nga jang gaw, myi man ting hkum ting shi a sai pru nga ai. Dai hpang e, shi si na shaloi mung, Karai Kasang, ndai shi a Roma hpyen la ni shi a garep hpe galun ai shaloi, ahka hte asai pru ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw anhte hpe ndai hpa majaw galaw ai i nga jang e, mi sha tsun ai chyum, ndai anhte Hebre laika daw kaba 10 hpe anhte 7, 5 kaw na 17 lapran e bai hti ai shaloi, shagu hkungga hpe shi n ra sai, wan nat hkungga hpe shi n ra sai. Dai majaw, shi a matu hkum malajang tawn da nna, Karai Kasang shi ra ai hku nna, lang mi hkungga nawng ai hte, anhte a matu htani htana, anhte hpe ga shaka ningnan hta anhte hpe sa wa lu shangun ai. Hpa baw hpe tsun nga ai, Yesu Hkristu gaw asai hkaw ya sai re majaw, anhte a si ari mung ngut sai. Anhte yubak a majaw anhte si na n rai sa. Anhte Karai Kasang jaw tawn da ai ga shaka ningnan asai hta gaw da ai atsam hta anhte nga sai re majaw gaw, dai ni anhte a ndai si ging ai madawng ding e, aru ra hpa hpe mung anhte hkoi sai, n nga sai. Dai majaw, Hebre laika kaw e, Hebre 9 daw kaji 22 kaw hpa baw tsun dan da i nga jang gaw, ndai, shi asai hkaw ya sai re majaw gaw, anhte ndai Hebre laika daw kaba 9 hpa anhte bai hti ai shaloi, htawm hpang de e, ndai, anhte gaw wan nat hkungga bai n nawng ra sai da, wan nat hkungga n nawng ra sai da. Shing na, shi a ga shaka hpe e, mai sau kaw n re ai, anhte myit masin kaw ka da na, dai hku tsun ai. Dai majaw, ndai anhte gaw ga shaka ningnan kaw e sa nga sai ni, ndai ni mahkra ningnan byin tai lu ai ni, ningnan shabyin ya ni mahkra gaw, Yesu Hkristu wudang ntsa e si hkam ai, ndai wudang ntsa e galaw ai amu ndai a majaw rai nga ai, ngu hpe anhte chye na la na matu grai ahkyak nga ai. Dai majaw, ndai wudang a atsam, ndai gaw lang mi na nga jang, wudang a shiga, dai hku n rai sa nga jang mung, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga, ndai anhte, ndai hpe tsun mayu nga ai, ngu hpe tsun dan mayu ai hku re. Rai yang e, ndai kaw grai ahkyak ai lam gaw hpa baw ta nga, Yesu Hkristu gaw hka hte wenyi hta n shangai wa, lahkawng lang bai n shangai wa, sumsing mungdan n du na, nga na, ndai Yawhan laika daw kaba 3 kaw tsun dan da. Yesu hkawng lang tsun ai, hka hte wenyi hta lahkawng lang bai n shangai wa gaw, ndai sumsing mungdan n du na, hka hte wenyi hta n shangai wa gaw, sumsing mungdan hpe n mu lu na, ngu na tsun dan da. Dai hte maren, anhte yawng hkra chye Yawhan laika daw kaba 3 kaw e hpa bai tsun ai nga jang e, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra ai, nga na tsun dan da ai, 3:16 hta. Rai timung, anhte law malawng gaw ndai Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 18 hpe anhte malap kau ai. Dai gaw hpa baw rai ta nga jang she, ndai Karai Kasang a kasha Yesu Hkristu hpe n kam n sham ai ni a matu gaw, dawdan kau gaw ya jang ngut sai, တရားစီရင်ခြင်း ngut mat sai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe n hkap la, n kamsham ai ni gaw, hpa baw rai na rai? Htani htana si de sa wa na re. Dai majaw ndai, dai ni ndai magam bungli ndai wudang a atsam ndai gaw anhte a matu grai ahkyak ai. Dai majaw ndai hpe anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng hkra gaw, ndai magam bungli ndai hpe, wudang a atsam ndai hpe anhte chye nna, dai ni anhte galaw ra ai lit, Yesu anhte hpe, ngai hpe adum nga na matu galaw, dai gaw hpa baw rai nga jang e, ndai ga shaka ningnan sai hta gaw da ai ga shaka ningnan ndai hpe kaja wa anhte kam ai. Dai kabu gara shiga hpe anhte kam ai, anhte mara n lu sai, anhte dinghpring ai ni rai ga ai, anhte ningnan rai sai nga jang gaw, anhte yawng hkra gaw, dai ni nang kaw dung nga ai ni yawng hkra gaw, Yesu Hkristu a lahkawng lang bai shangai ai ni rai sai. Dai re majaw, anhte gaw Karai Kasang a mungdan hta anhte shang lu ai ni rai nga sai. Karai Kasang a mungdan kasha ni rai nga saga ai. Dai majaw, nang ngai Karai Kasang a kasha teng yang gaw, kasha langai mi hpa baw galaw ra, ndai, dai ni anhte Japan de du taw nga gaw, majoi dum gaw n rai na re. Karai Kasang a yaw shada lam nga na re. Dai yaw shada lam gaw anhte hpe, shi a sakse ni tai na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe ra sharawng nga ai. Dai majaw anhte gaw awng dang ai asak hkrung lam hta anhte sa lu ai hte maren, ndai Yesu Hkristu a galaw ai wudang a atsam ndai hpe anhte nan hkam la, kamsham rai nna, Karai Kasang a mungdan maden jat ai ni anhte tai wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let ndai kaw hpung tim ai law. Yawng a ntsa e Karai Kasang a chyeju anga nga u ga.